Martangiang ma hita di bagasan rohanta be. Amen. Tapahohom ma, tapasada ma roha dohot pingkiranta, asa tapungka parmingguonta. Tapuji ma Tuhanta marhite ende sian Buku Ende nomor 9, ayat na parjolo sahat tu ayat na patoluhon. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia na tumompa langit dohot tano on. Amen. Tigor do angka dalan ni Jahowa, jala halak partigor mardalan disi. Alai anggo halak parjahat, tarsulandit do disi. Haleluya. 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 Ale Tuhan Debata pargogo na so hatudosan, na songkal jala na bonar. Dialo Ho do na ginjang marroha, jala dipatimbo Ho do na serep marroha. Ala ni i hupangido hami tu Ho, sai ramoti hami, asa unang jungkat hami. Unang ginjang rohanami, alai togutogu hami marhitehite Tondim, asa unduk, serep, tobok, jala burju rohanami di adopan ni halak saluhut, ala ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Hundul ma hamu. Tangihon hamu ma patik ni Debata, patik patoluhon. Ndang jadi dohonon goar ni Debata ianggo so ture dalanna, ai hona uhumna do sogot angka na marsineang di goarna. Dia do lapatan ni i? On do. Ingkon dihabiari rohanta Debata, jala ingkon holong rohanta di Ibana, asa unang hita olo mamurai, manang manolonnolon, manang marujarujaran na roa, manang mangansi marhitehite goar ni Debata. Ai di na tarsosak, dohot di tangiang, dohot di pujipujian do sidohonon goar ni Debata. Antong rap martangiang ma hita mangido gogo sian Tuhan Debata. Ale Tuhan Debata, sai pargogoi ma hami mangulahon na hombar tu patikmi. Amen. I ma rohanta, tatopoti ma dosanta na godang i tu adopan ni Debata. Ale Tuhan Debata, Ama ni Tuhannami Jesus Kristus. Ho do Debata pargogo na so hatudosan, sitompa nasa na adong, paruhum na tigor, na manguhumi jolma manisia, na ro do hami tu jolom manopoti dosanami, angka na huula hami marhite sian pangalaosionnami di patikmu. I ma marhite sian tubutubu ni rohanami na roa i, nang sian pangkataionnami na so ture, ro di pangoloionnami di hisaphisap ni rohanami. Na tama situtu do hona uhum hami ala ni dosanami i. Alai na tarsolsol bagi do hami nuaeng ala ni i. Asi ma roham di hami, ale Debatanami. Pardenggan basa jala parasi roha do Ho, ala ni Anak haholongan ni roham, Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Sai sesa ma dosanami saluhutna, jala suru ma Tondi Parbadia tu rohanami be, asa tarbahen hami mangoloi Ho di bagasan hatigoran dohot habadiaon, gabe sahat hami tu hangoluan na so ra suda, na pinarbagabagam di angka na porsea di Anakmu Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Antong tabege ma bagabaga ni Debata taringot tu hasesaan ni dosanta. Parasi roha jala pardenggan basa do Jahowa, lambat tarrimas jala parasi roha godang. Ndang dibahen tu hita hombar tu angka dosanta, jala ndang dibaloshon tu hita hombar tu angka hajahatonta. Songon asi ni roha ni amaama mida angka anakna, asi ni roha ni Jahowa di angka na mangkabiari Ibana. Hasangapon ma di Debata na di ginjang. Amin. Hundul ma hamu. Hata ni Debata na ditotophon gabe epistel di Minggu sadari on, i ma na dienet sian buku ni si Musa na parjolo, bindu 37, mamungka sian ayat 23 sahat ro di ayat 30. Tajaha ma marsingkat sorin, hami ma parjolo manjahahon. Jadi dung tolhas si Josep tu lambung ni angka hahana i, diosari nasida ma bajuna, baju sampuborna na ganjang i na pinangkena i. Dung i hundul ma anggo nasida mangan sagusagu, dung i manatapnatap ma nasida, gabe diida ma marudurudur halak Ismael ro sian Gilead, rap dohot untonasida, angka na mangusung pamurpuri, miak na hushus, dohot haminjon, angka na laho tuat tu tano Misir palangkahonsa. Anggita i, jala ita porso mudarna i. Beta, ita gadis ma ibana tu halak Ismael an, asa unang mangonai tangan hita tu ibana, ai anggita jala sibukta ibana, jadi ditangihon angka hahaanggina i ibana. Dung i ninna mangullus angka partigatiga halak Midian i, dienet nasida ma si Josep sian godung i tu ginjang. Jala digadis si Josep arga 20 rupia tu halak Ismael, angka na mamboan si Josep tu tano Misir. Dung i mulak ma si Ruben tu godung i, hape ndang be di bagasan godung i didapot si Josep, jadi disansani ma angka ulosna. Dung i mulak ma ibana tu angka anggina i, ninna ma: Ndang be disi dakdanak i, tu dia nama ahu? I do. Do angka na tumangihon hata ni Debata, jala na umpeopsa. Amen. Tahatindangkon ma haporseaonta i songon na hinatindangkon ni donganta sahaporseaon di sandok portibi on, rap ma hita mandok. Ahu porsea di Debata Jahowa, i do Ama pargogo na so hatudosan, na tumompa langit dohot tano. Ahu porsea di Jesus Kristus, Anak ni Debata Jahowa na sasada i, i ma na tinubuhon ni si Maria, na gabegabean sian Tondi Parbadia, andorang so habubuhan. I do Tuhanta, na tumaon na bernit di panguhuman ni si Latus, na mate tarpajal do Ibana di hau pinorsilang, na tuat tu banua toru dung ditanom, na mulak mangolu di ari patoluhon, na manaek tu surgo, Laho hundul tu siamun ni Debata Jahowa, Amana i pargogo na so hatudosan i. Disi ma Ibana paima mulak sogot tu tano on, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Ahu porsea di Tondi Porbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen angka na badia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hata i na mandok, mulak mangolu do sogot daging ni halak naung mate, dohot di hangoluan na so ra suda. Amen. Tingting na masa di Minggu pa-13-hon dung Trinitatis, 6 September 2020. Sada, tema Minggu. Goar ni Minggunta sadari on i ma Minggu pa-13-hon dung Trinitatis, dohot tema, ndang jadi manjehehon dongan jolma. Dua, dakdanak na sorang. Na di ari Rabu, 2 September 2020, dibasabasahon Tuhanta do sada dakdanak boru di keluarga amanta Panar N.S.R. Sinaga, inanta Fransiska boru Purba, alamat Jalan Mengkudu nomor 22, Depok Utara, NIR 1453, kelompok Kolose. Hipas do dakdanak i, songon i nang natorasna. Dua, ruas na tamba. Mamungka ari Minggu sadari on, 6 September 2020, gabe ruas ni HKBP Depok 1 ma, i ma, sada, keluarga amanta Aventus V.T. Manullang, inanta Windi boru Sitanggang, nasida ro sian HKBP Patsur Nauli, Resort Bombongan, alamat Jalan Kemiri Jaya 2, Momien Residence, Blok A7, RT 03-01, Beji, Depok, NIR 1875, kelompok Jordan. Dua, keluarga amanta Patar Nababan, inanta Loisa Diana Raya boru Siregar, nasida ro sian HKBP Srengseng Sawah, alamat Kampung Pitara, Jalan Wadas Raya, RT 04, RW 13, nomor 50, Pancoran Mas, Depok, NIR 1876, kelompok Laodikia A. Opat, barita habot ni roha. Na di ari Rabu, tanggal 2 September 2020, nunga marujung ngolu amanta P. Halomoan Marpaung, tutup usia 83 taon, na nihabaluhon ni inanta Evelina boru Panjaitan, alamat Depok Mulia 2, Jalan Sanur, Blok AA nomor 8, Beji, Depok, NIR 140, kelompok Kolose. Tu udean di ari Kamis, tanggal 3 September 2020, di TPU Pondok Rajeg. Tuhanta mangapuli keluarga na tinadingkonna. Lima, Dewan Koinonia, Seksi Sekolah Minggu. Mardomu tu pangajarion ni dakdanak sikola minggu na marhite media online dope sahat ro di tingki on, nunga dipatupa guru sikola minggu HKBP Depok 1 grup WhatsApp tu dakdanak sikola minggu sian horong ni kelas ceria sahat tu praremaja, songon sada media komunikasi di tonga-tonga ni guru sikola minggu, dakdanak sikola minggu dohot angka natoras. Marhite tingting on, dipangido tu natoras asa mandaptarhon nomor HP ni dakdanak manang natoras pe, hombar tu horong manang kelas ni dakdanak na be. Tu angka na naeng mandaptarhon asa dipasahat tu Kakak Sondang Simarmata, nomor HP 0896737150933. Dewan Diakonia Seksi Pendidikan. A. Hombar tu program kerja taon 2020, di bona ni bulan September 2020, Seksi Pendidikan pungkaon ma bimbingan belajar secara offline dohot online tu angka ruas na naeng mendaftar asa dipasahat kelas 9 SMP tu Amang Sintua Lumban Toruan, WA 081398636069. Kelas 12 SMA tu Amang H. Sihombing, telepon manang HP 081219550027. Hatorangan na lobi lengkap boi ma diida di WA grup kelompok partangianganta be. B. Diparade hurianta do fasilitas internet tu angka parsiajar ianakkonta ni hurianta na mamorluhon laho mangurupi nasida di proses belajar secara online, jala diparade di Perpustakaan Digital HKBP Depok 1. Tu angka ruas na mamorluhon boi ma menghubungi amang sekretaris huria Sintua DH Napitupulu di konsistori ganup ari Senin sahat tu Sabtu pukul 9 sahat tu pukul 15. Pitu, rapat parhalado partohonon. Di ari Kamis tanggal 10 September 2020 pukul 16, patupaon do rapat parhalado partohonan maringanan di gareja on. Ralat tu warta jemaat di bagian B12. Koreksi jadwal ibadah Minggu tanggal 13 September, ibadah pagi, na mandohoti i ma grup 1, kelompok 1, 3, 11, 2, 5, dohot 9. Ibadah sore, grup 2, i ma kelompok 4, 6, kelompok 10, 7A, 7B, dohot kelompok 8. Ralat warta jemaat bagian C1, bendahara huria. Saldo bank na tarsurat Rp 378.173.723. Sasintongna i ma 278.173.723. Jala saldo kas dohot bank sasintongna i ma 293.242.668. Delapan, seksi kesehatan. Dung simpul tingting on, tapaihut-ihut ma simulasi pemakaian masker na pinatupa ni seksi kesehatan HKBP Depok 1. Tingting na so jinahaon dohot barita parhepengon tajaha ma di lembaran warta na pinarade ni huria. Songon i ma tingting masa di hurianta di bagasan minggu on, sai dipasu-pasu Tuhanta ma i tau sangap di goarna. Dame ni Debata na sumurung sian saluhutna roha, i ma na mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Syalom. Amang inang na hinaholongan di bagasan Tuhan Jesus Kristus, alo adong do nangkin boa-boa bahwa kita akan melihat sebuah video singkat yang dilakukan oleh tim kesehatan, maka ada baiknya kita lihat terlebih dahulu sapaan dari tim kesehatan HKBP Depok 1 tentang manfaat penggunaan masker. Mari kita saksikan videonya. Amang inang na hinaholongan di bagasan Tuhan Jesus Kristus, ternyata masker berguna sekali bagi kita. Sehingga ada yang mengatakan, "Maskermu melindungiku dan maskerku melindungimu." Oleh karena itu, konsistenlah untuk menggunakan masker. Kita kembali kepada sapaan firman Tuhan yang boleh meneguhkan kita pada minggu ini dalam ibadah yang terambil di dalam kitab Mateus 27, Mateus 27 ayat 1 sahat ro di ayat 10, hujahahon ma di hita, tapaihut-ihut ma. Torang ni arina i martuptup ma sude angka sintua ni malim dohot sintua ni bangso i dompak Jesus, laho mamusa Ibana. Ditali jala ditogu nasida ma Ibana laho pasahathon tu panguhum si Latus. Jadi dung diida si Judas parjehe i, na naeng hona uhum nama Ibana, disolsoli ma rohana, dipaulak ma na 30 rupia i tu angka sintua ni malim dohot tu sintua ni bangso i. Ninna ma, "Sala do ahu, hujehehon do hape na so marpimpot." Alai didok nasida ma, "Ndang ro di hami i, ho do na sari disi." Jadi ditimpalhon ma perak i tu bagasan joro i laos sumurut sian i laho maningkot. Alai dibuat angka sintua ni malim ma hepeng i, ninna ma, "Ndang jadi padomuon i tu arta ni joro, ai tuhor ni mudar do i." Jala mardos ni roha nasida manuhorhonsa tu ladang ni pandehudon, bahen parbandaan ni halak dagang. Ala ni i do umbahen na margoar i ladang mudar ro di sadari on. Disi ma jumpang hata ni panurirang Jeremia na mandok, "Dibuat nasida do na 30 rupia i, asam ni na niasam, diasam deba anak Israel." Dung i dilehon ma i manuhor ladang ni pandehudon, songon na nidokkon ni Tuhan i tu ahu. I do sahatna turpuk jamita di minggunta sadari on. Amang inang na hinaholongan di bagasan Tuhan Jesus Kristus, adong dua halak ama na mansai ringgas ro tu parmingguan. Ala tung mansai dokdok pangkilalaan nasida dung mulak minggu, didapothon ma panditana, didok ma. Ama na parjolo mandokkon, "Amang pandita, ro ahu tuson naeng mengakui dosangku do. Jala tung mansai dokdok situtu do pingkiran dohot rohangku. Nunga hea ahu mambunu donganku," ninna. Jadi donganna na sada nari mangkatai tu pandita mandokkon, "Molo ahu amang pandita, ndang pola sampe mambunu nian. Ai na ringan-ringan i do na huula. Jala ndang ke ahu sampe apa membunuh," ninna. "Holan na margabus do ahu sering. Manangko, mangoto-otoi, manusai donganku, mambahen jut rohana. Jala holan kesalahan-kesalahan kecil do na huula," ninna ama na paduahon on. Didok pandita i ma, "Baiklah amang, antong saonnari laho ma hamu. Boan hamu ma sada batu tu ahu untuk masing-masing setiap dosa kejahatan yang telah engkau lakukan," ninna pandita i ma. Dung i borhat ma ama na parjolo, diboan ma sada batu na tung mansai balga, balga hian na boratan. Pola sampai dokdokan ibana mamboan batu na balga i, Sampe hosa-hosaon, tung mansai borat pangkilalaanna laho mamboan batu na balga on. Jala ama na paduahon, diboan ma batu na gelleng-gelleng, alai godang, pola sampe satas. Diboan ma i tu pandita i. Dung i aha ma didokkon pandita, mauliate ma nunga diboan hamu i. Antong saonnari, paulak hamu ma batu i tu ingananna di dia nangkin dibuat hamu batu i sada-sada. Tung mansai borat ma ama na parjolo on mamboan batu na balga i sampe terseok-seok. Diboan ibana jala dipauli ma tu inganan na semula. Alai molo ama na paduahon sinangkingan i bingung ibana. Ai batu on sian dia do nangkin tahe? Molo on sian dia do nangkin? Ndang diboto be di dia inganan na naeng sipeakkononna batu na gelleng-gelleng on. Ala nunga tung mansai godang. Amang inang na hinaholongan di bagasan Tuhan Jesus Kristus, angka dosa-dosa na taula pe jotjot do songon ama na sinangkingan i. Ada dosa yang begitu berat. Ada yang merasa kita, oh, ringan-ringan saja ini, hal sepele do i. Margabus do. Jolma pe mangulahon margabus, ba ahu pe somal do i. Sehingga itu menjadi sebuah kebiasaan dan menjadi sebuah tradisi yang melekat di dalam kehidupan kita. Alani do umbahen disosohon tu hita. Tung mansai sadia balga pe dosa na taula, begitu banyak pun dosa kesalahan yang kita lakukan, ingatlah, Tuhan menantikan penyesalan kita. Tuhan menginginkan kita boleh datang kepada-Nya, mengakui dosa kesalahan kita, dan bukan hanya sekedar mengakui kesalahan, tetapi berkomitmen tidak lagi melakukan dosa. Tidak lagi mengembalikan diri kita kepada jerat dosa. Tidak lagi membiasakan diri melakukan nang pe gelleng-gelleng kata kita. Margabus, manjehehon, gitu kan? Mambahen jut roha ni dongan, pahata-hata. Oleh karena itu, kita mau disapa bagaimana kita boleh merenungkan, menyesali, dan mengakui dosa kita kepada Tuhan dan tidak lagi melakukan dosa-dosa itu. Amang inang dongan sahaporseaon na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus, hidup di dalam pengenalan dan hidup bersama Tuhan Yesus di dalam kebenaran firman-Nya dan hidup di dalam pengajaran Tuhan Yesus, ternyata tidak membuat seseorang itu betul-betul menerima Yesus dan ajaran-Nya dengan baik di dalam hidupnya. Firman Tuhan terkadang dibuat untuk mencari ajang popularitas. Itu kan khotbah minggu lalu. Firman Tuhan diperjualbelikan untuk mencari pangomoan. Nama Tuhan diperjualbelikan untuk mencari kekayaan. Yudas Iskariot yang sudah hidup bersama Yesus, makan bersama satu meja dalam perjamuan bersama Tuhan Yesus, mendengarkan pengajaran dan nasihat Tuhan Yesus, ternyata tidak menjamin dia setia kepada Tuhan. Jadi belum tentu orang na ringgas tu parmingguan, mamuji Debata, martangiang, tidak menjamin dia boleh setia kepada Tuhan Yesus. Jangan-jangan itu adalah sebuah bentuk polesan. Yudas Iskariot yang sudah benar-benar hidup di dalam Tuhan Yesus, dalam pengajaran-Nya satu meja, tetapi dia justru pengkhianat. Yudas sahalak na mansai jonok tu Tuhan Jesus, yang juga dipercayakan tu ulaon strategis, gabe sitiop puro. I do kan? Menjadi bendahara di punguan nasida, di angka sisean ni Tuhan Jesus. Na so panagaman terjadi amang inang, marmihim-mihim do si Judas Iskariot rap dohot angka sintua ni malim dohot siboto surat, laho manjehehon Tuhan Jesus. Luar biasa. Tidak dijelaskan apa latar belakang kenapa Yudas lakukan itu. Tetapi yang jelas, Yudas berniat untuk memperoleh pangomoan sian di na laho manjehehon Tuhan Jesus. I do umbahen molo tabereng di Matius 26 ayat 15 sampai 16 dikatakan Yudas, Yudas Iskariot bendahara itu yang sudah terbiasa memegang uang banyak pergi menjumpai imam-imam kepala dan berkata, "Apa yang hendak kamu berikan kepadaku, supaya aku menyerahkan dia kepadamu?" Kata Yudas Iskariot kepada para imam, "Apa yang boleh kalian berikan kepadaku, kalau kukasih dia kepada kalian?" Luar biasa, tawar-menawar transaksi kejahatan. Pembunuhan berencana. Luar biasa. "Seberapa banyak kalian berikan kepadaku supaya aku lakukan ini?" Mencari keuntungan. Tawaran Yudas Iskariot disambut dengan sukacita oleh para imam itu. Apa dikatakan? Mereka membayar 30 uang perak kepadanya, dan mulai saat itu ia mencari kesempatan yang baik untuk menyerahkan Yesus. Amang inang na hinaholongan, tawaran Yudas Iskariot yang menggiurkan itu disambut dengan senang dan sukacita oleh para imam-imam kepala. Lalu Yudas Iskariot mencari waktu yang tepat bagaimana dia boleh menyerahkan Yesus. Di dalam kemunafikannya, diuma ibana do Tuhan Jesus. Yang kucium nanti itu, itulah dia yang harus kalian tangkap. Kemunafikan terjadi. Kepura-puraan. Pemolesan seolah-olah dia berbuat baik, mengasihi Yesus. Tetapi sesungguhnya rancangan kejahatan menguasai hati dan pikirannya. Dan pada akhirnya, amang inang, Yesus diadili, Yesus dibawa ke menghadap Kayafas, imam besar. Di situ telah berkumpul ahli-ahli Taurat dan tua-tua. Semua orang mencari kesaksian palsu terhadap Yesus, supaya Yesus itu boleh dihukum mati. Tetapi mereka sekalipun bersaksi palsu tidak bisa menemukan kesalahan Yesus. Alai hohom do ianggo Jesus. Banyak orang menghujat dia, banyak orang bersaksi palsu, alai hohom do anggo ibana. Sude angka sintua ni malim dohot sintua ni bangso i berkumpul dan mengambil keputusan untuk membunuh Yesus. Mereka membelenggu dia dan menyerahkannya kepada Pilatus, wali negeri itu, agar Pilatus mengambil keputusan membunuh Yesus. I do umbahen didok di ayat 1 i. Torang ni ari na i martuptup ma sude angka sintua ni malim dohot sintua ni bangso i dompak Jesus laho mamusa ibana. Jadi memang angka sintua ni malim dohot sintua ni bangso i begitu pintar sekali memoles. Sehingga seolah-olah mereka bersih, ini adalah keputusan pemerintah, keputusan tertinggi yang tidak boleh diganggu gugat, maka Pilatuslah yang membuat keputusan, ninna halak i, bersepakatlah nasida asa diparsilangkon Tuhan i. Mereka bersih dari kejahatan. Amang inang na hinaholongan, Yudas Iskariot yang telah menerima 30 uang perak itu melihat siksaan yang dilakukan terhadap Yesus. Yudas Iskariot melihat bagaimana Yesus menderita. Lalu marsigorgor ma di bagasan ateatena. Dia begitu sangat menyesal. I do umbahen didok si Judas. Ninna ma, sala do ahu, hujehehon do hape na so marpipot. Dia bersalah, aku menyesal, katanya. Aku telah membawa orang yang tidak bersalah itu. Alai, amang inang, sesal kemudian tiada guna. Penyesalan selalu datang terlambat. Hati Yudas Iskariot yang penuh penyesalan itu, ternyata dia tidak menjumpai dan tidak datang kepada Yesus menyatakan penyesalannya. Kepada siapa dia datang? Dia datang dalam bentuk penyesalan kepada sintua ni mualim dohot sintua ni bangso i. Ndang tu Jesus ibana laho. Aut sugari tu Jesus ibana laho, mungkin beda cerita. Ini persoalannya dia datang dan mengatakan di ayat 3 i, disolsoli ma rohana, dipaulak ma na 30 rupia i tu angka sintua ni malim dohot tu sintua ni bangso i, ninna ma, sala do ahu, hujehehon do hape na so marpipot. Penyesalannya tidak kepada Yesus dia katakan. Amang inang, seandainya penyesalan itu dia katakan kepada Yesus, mungkin cerita berbeda. I do umbahen, molo taceritahon angka dosa na taula tu angka dongan, aha do na didok nasida? Eh, taonton ma, dosam do i. I do kan? Dosam do i. Tanggung sendirilah. Kalau kita katakan panolsolion, penyesalan. Ketika kita jatuh, terseok-seok, masuk ke dalam jurang kejahatan yang mansai kelam di masa lampau. Amang inang na hinaholongan, datanglah kepada Yesus. Solsoli ma sude angka dosanta. Solsoli ma sude angka pangalahonta na so suman i. Datang memohon kepada Tuhan Yesus. I do umbahen amang inang disoarahon di Buku Endenta, tabuka ma Buku Endenta 416, ayat 3 dohot ayat 4. Buku Ende 416, boi ma taendehon dua ayat i, 416 ayat 3 tamba 4. Sai jotjot do hutadingkon dalanmi na tigor i. Kristen au hape hutondong dalan hamagoan i. Ayat 4. Ala ni tungki rohangku jongjong di adopanmi. Sai asi roham Tuhanku, sesa nasa dosangki. Jotjot do hita mandok Kristen hita. Alai tung jotjot do hita manondong dalan hamagoan i. Jotjot do tadok hita sisean ni Tuhan Jesus. Alai jotjot do nang hita mangulahon jala manimbil tu pengajaran ni Tuhan Jesus. Alani amang inang, tasolsoli ma dosanta i. Mari berkomitmen untuk hidup di dalam pertobatan dan perubahan. Yudas Iskariot yang tidak dipedulikan penyesalannya oleh para imam-imam itu, kemudian di dalam penyesalan, aha, songon dia do akhir hidupnya? Mate maningkot. Karena memang ternyata penyesalan Yudas Iskariot itu dia ungkapkan kepada sintua ni malim, sehingga ada rasa bersalah dan roh setan menguasai dirinya, lalu dia dikuasai iblis untuk membunuh dirinya sendiri. Menyesali dosa, kejahatan, dan mau bertobat. Sesungguhnya itulah yang diharapkan Tuhan kepada kita umat manusia yang sering sekali lemah, yang sering sekali jatuh ke dalam dosa, sehingga kita mau diarahkan kembalilah ke jalan yang benar. Amang inang na hinaholongan di bagasan Tuhan Jesus Kristus, memang terkadang sangat sulit untuk menghindari diri untuk membiasakan diri menjauhi dosa-dosa kejahatan yang termasuk sudah menjadi sebuah kebiasaan. Alai marhite turpuk on disoarahon do tu hita, asa tung taboan ma jala tapauba ma dirinta tu bagasan ni Tuhan i. Amang inang na hinaholongan di bagasan Tuhan Jesus Kristus, kengerian yang terjadi di dalam kehidupan Yudas Iskariot yang mengambil sebuah keputusan untuk mengakhiri hidupnya di dalam bunuh diri karena ternyata hatinya lebih condong untuk mencintai uang, sehingga iblis mempergunakan roh ketamakannya itu untuk mengakhiri hidupnya. Pengambilan keputusan yang dilakukan Yudas Iskariot yang didasari oleh hamokuson, ketamakan, na holsapon, mokus, na hosuk, rakus akan uang atau jabatan, pemuasaan diri, maka ujung-ujungnya tidak membawa dampak positif kepada akhir hidup Yudas Iskariot sendiri. Dia dikuasai oleh kuasa-kuasa kegelapan. Ketika engkau jatuh, ketika engkau terpuruk, siapakah yang peduli terhadap keberadaanmu? Amang inang, sesungguhnya Tuhan Yesus mau peduli kepada kehidupan kita. Ketika kita mau peduli terhadap penyesalan kita, ingatlah, Tuhan Yesus juga mau peduli kepada bagaimana kita mau memberikan hati, jiwa, raga kita untuk setia di dalam perubahan ke arah yang lebih baik. Amang inang yang dikasihi oleh Tuhan Yesus Kristus, dosa kejahatan, cinta akan uang yang berkaitan dengan transaksi jual beli manusia itu tidak pernah mendatangkan sukacita dan ketenangan. Tidak pernah. Seperti yang dilakukan oleh saudara-saudara Yusuf, tidak mendatangkan kedamaian. Seperti juga yang dilakukan oleh Yudas Iskariot yang sudah menjual Tuhan Yesus, juga uang itu tidak mendatangkan kedamaian dan ketenangan. Orang yang ingin punya uang banyak dengan menjual anak, menjual saudaranya, menjual keluarganya, Ada istilah yang mengatakan human trafficking, penjual belian manusia, itu tidak pernah mendatangkan damai sejahtera dan sukacita dalam kehidupan orang yang melakukannya. Ingkon marsigorgor do i di bagasan ateate. I do umbahen adong umpasa Batak mandok, pat ni manuk patu rengreng, marrara mata mida hepeng. Siapa sih yang nggak butuh uang? Siapa yang nggak suka uang? Tetapi di dalam hal ini kita dipantangkan jangan diperbudak oleh uang. Jangan diperbudak oleh hamukuson. Amang inang yang dikasihi oleh Tuhan Yesus Kristus, kalau kita ingat KPAI atau Komisi Perlindungan Anak Indonesia, ada seruan yang mengatakan, "Selamatkan kami dari perdagangan anak," ya kan? Kalau nggak salah ini berlaku sekitar berapa tahun, puluh tahun yang lalu. Dengan mengatakan setiap orang yang memperdagangkan, menjual atau menculik anak untuk diri sendiri atau untuk dijual, dipidana dengan penjara paling lama 15 tahun dan paling singkat 3 tahun, dan denda paling banyak 300 juta dan paling sedikit 60 juta. Kalau tidak salah, nanti maaf koreksinya, pasal 83 bab 10 tentang pidana Undang-Undang Perlindungan Anak. Jadi ini dilarang perdagangan manusia. Begitu kita melakukan dosa kejahatan, sehingga muncul penyesalan. Begitu ketika kau jatuh ke dalam dosa yang begitu terpuruk, sehingga marsigorgor ma i di ateate dan penuh dengan penyesalan, apa dan siapa yang mau peduli? Bahkan angka na marmihim-mihim rap dohot si Judas Iskariot, i ma sintua ni malim dohot sintua ni bangso i, bahkan tidak peduli kepada penyesalan Yudas Iskariot. "Ih, apa pedulimu? Itu bukan urusanku," kata mereka kan, molo tabereng di ayat 4 i. "Ndang ro di hami i, ho do na sari disi. Kami nggak peduli di situ, itu urusanmu. Penyesalanmu itu urusanmu." Amang inang, itulah ganasnya cengkeraman cinta akan uang. Itulah ganasnya perbudakan orang-orang yang begitu mencintai dan diperhamba oleh uang. Ketidakpedulian. Mata hatinya tertutup. Tung so adong na, apa, memberi kepedulian kepada Yudas. Lalu Yudas Iskariot mencampakkan uang itu, dibolongkon tu bagas joro i. Alai aha ma ninna sintua ni malim i? "Eh, ndang boi padomuon hepeng i ke dalam peti persembahan, itu nggak boleh dicampur." Karena apa? Ai hepeng ni mudar do i. Itu uang darah. Dalam bahasa kasar dikatakan itu uang yang tidak betul. Darah mengalir di situ, kejahatan di situ. Tidak boleh dicampur dalam persembahan. Sintua ni malim diboto do i. Angka siboto surat diboto do i, tetapi mereka menutup hati, mereka tidak peduli, sehingga uang yang dicampakkan itu, yang mereka anggap seolah-olah, "Eh, ini uang darah." Lalu mereka beli sebidang tanah supaya berguna uang darah ini. Lalu membeli tanah. Tanahnya buat apa? Tanah itu dibeli dari hasil uang darah untuk tempat orang-orang asing yang mati. Amang inang, tung mansai dokdok, tung mansai ngeri. Ternyata uang hasil darah itu, uang hasil penjualan manusia itu sesungguhnya dipakai dan dibeli untuk kematian. Uang itu tidak dipakai untuk kehidupan, tetapi untuk orang mati. Amang inang, ini yang menjadi peringatan kepada kita, bahwa ketika kita menghalalkan segala cara untuk memoles seolah-olah ini baik, ini berguna, tidak berguna juga di hadapan Tuhan. Alani do umbahen dipaingot hita marhite turpuk on. Biarlah kita hidup di dalam kecukupan dan mensyukuri apa yang kita miliki. Dan biarlah ketika Tuhan anugerahkan berbagai berkat bagi kita, dan itu yang kita gunakan untuk kemuliaan bagi nama Tuhan. Uang darah yang hanya berguna bagi orang mati, tidak bagi kehidupan, sesungguhnya sebuah kesedihan yang terjadi di tengah-tengah kehidupan umat pada waktu itu. Amang inang yang dikasihi oleh Tuhan Yesus Kristus, oleh karena itu, jangan mau diperhamba uang. Jangan mau memperjualbelikan manusia hanya untuk uang, karena itu tidak berguna dan tidak mendatangkan sukacita. Oleh karena itu, amang inang yang dikasihi Tuhan Yesus Kristus, biarlah Tuhan Allah menolong kita. Biarlah Tuhan Allah yang mengarahkan kehidupan kita. Sekalipun banyak dosa pelanggaran yang kita lakukan, mari datang bertobat ke hadapan Tuhan. Sesali dosamu dan komitmenkan dirimu untuk mau setia melakukan yang terbaik di hadapan Tuhan. Amen. Martangiang hita. Hupuji, hupasangap hami ma Ho ale Amang pardenggan basa, na husomba hami marhite Tuhan Jesus Kristus. Mauliate rohanami di Ho ale Tuhan. Nunga disungguli hataM hami di bagasan peribadahannami di tingki on. Asa tung husolsoli hami dosanami dohot pangalaosionnami. Jala berkomitmen hami Tuhan marhamubaon ni roha. Jala tongtong hami mangulahon na uli na denggan hombar tu lomo ni rohaM. Tuhan, tung padao ma roha na mangkaholongi hepeng. Asa unang hami madabu tu bagasan roha na hamongkuson. Asi ma rohaM Tuhan, pargogoi ma hami. Tondi ParbadiaMi ma Tuhan na mangajari, manogunogu dohot na memimpin gulmit ni ngolunami on. Tuhan, tung mansai gale do hami, tung mansai godang do angka tantangan godaan na ro tu ngolunami on. Asi ma rohaM Tuhan, sai ajari ma hami ganup. Amang Debatanami, sai Ho ma na tongtong manjongjongi roha nang pingkirannami, jala Tondi ParbadiaMi ma na mangurupi hami Tuhan. Tung mansai godang do Tuhan angka pergumulan na huadopi hami di pardalanan ni ngolunami. Tarlumobi di na huadopi hami pandemi Covid-19 on. Tuhan, asi ma rohaM, tung bolongkon ma angka virus i. Jala tongtong ma Ho Tuhan na mangalehon hahipason di hami. Imun na kuat asa unang masuk angka virus panahit tu pamatangnami be. Tuhan, di bagasan tingki on, hutangiangkon hami do ale Amang saluhut ruas ni huriaM na di bagasan hagaleon ni pamatang. Asi ma rohaM Tuhan, tung ampehon ma tanganMu na sun badia i, laho mamasumasu saluhut pamatang nasida na di bagasan hagaleon ala ni parsahiton. Nang hami na pungu di bagas joroM on, molo tung adong angka sahit na marlongkotan di pamatangnami be ale Tuhan, tung buat jala bolongkon ma i sian pamatangnami, asa tung marhahipason hami Tuhan, nang saluhut ruas ni huriaM. Ale Tuhan, pasupasu ma nasida di hangoluan nasida siganup ari, Jala pasupasu ma saluhut angka ulaonnasida na hombar tu lomo ni roham. Lehon ma saluhut angka na ringkot, jala tung Ho ma Tuhan na mamasumasu angka ulaonnasida, asa manjadi Tuhan. Jala di bagasan tingki on hutangiangkon hami do ale Amang saluhut ruas ni huriam mamungka sian mulai dakdanak, na magodang, na matua ro di na lansia. Tuhan, pasupasu ma. Sai nilonggoman ni asi ni roham ma saluhut angka ruas ni huriam manang di dia pe nasida maringanan. Ale Tuhan, nang di na sangombas nari, di na laho mulak hami sian bagas jorom on, mandapothon bagasnami be. Sai Ho ma Tuhan na mandongani hami, jala mangiringiring langkanami. Tung padao ma sian hami angka parmaraan, dohot angka sahit, asi ma roham Tuhan di hami. Sesa ma saluhut dosa pangalaosionnami, asa tama hami di jolom. Di bagasan Tuhan Jesus martangiang hami. Amen. Marende ma hita sian Buku Ende 749 ayat 1 dohot ma peleanta. Tatangiangkon ma peleanta, martangiang hita. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami peleannami tu Ho, sai jalo ma i gabe uap na hushus di joloM. Pasupasu ma i jala ramoti, asa huparhaseang hami pelean on, patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiM, asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonMi tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu ho jala asi ma rohana mida ho. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala dipasaorhon ma damena tu tondim. Amen. Amen.